Quito cada vez con menos agua. Quito está pasando por una fuerte sequía, lo que ha hecho que desde el 16 de septiembre de 2024 se corte el agua en varias zonas del centro y sur de la ciudad. No ha llovido en más de 40 días y las reservas de agua que vienen de los páramos son menores. Aunque estos lugares ayudan a retener agua, la falta de lluvia está afectando demasiado. Además, por el calor y los incendios, la población está usando más agua de lo normal. Los apagones también complican la situación porque hacen más lento el proceso de que el agua vuelva en las partes altas de la ciudad. Desde el INAMI se prevé que las lluvias comiencen a suceder, lo que podría ayudar a la ciudad.